بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан сунатал кӀалазул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана МухӀаррам моцӀалъул ичӀабилеб къоялъги кӀал ккозе сунатаб бугин абун, имам Муслимица бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀоло. Дун чӀаго хутӀанани, тӀасияб сон бачӀинегӀан, дица МухӀаррам моцӀалъул ичӀабилеб къоялъ кӀал ккозего ккола абун, цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама гьеб къо бачӀинегӀан цеве жив ахираталде анин абун. Гьединго нехеца цӀалана гьеб ГӀашура къоялъ кухӀлу бахинеги, чордезеги, берцинаб махӀ гьабизеги сунатаб бугин абун рачӀарал хӀадисал, гьел хӀадисал гьересичагӀаца жодоцаго лъурал хӀадисал ругин абун. Гьединго нехеца цӀалана цӀакъго сунатаб бугин абун Шаввал моцӀалъул анлъго кӀал ккозе, кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀоло. ХӀакълъунго, гьеб Шаввал моцӀалъул кӀал ккойи Рамазан моцӀалъул кӀалазда цадахъ гьеб бугин абун, цахабго гӀумруялъ кӀал ккоялда релълъун. Гьединго гьеб Шаввал моцӀалъул анлъго кӀал ккойи хурхинаби гӀидалъул къоялда хадусеб къоялда, гьеб цӀакъго хирияб бугин абун гӀибадат гьабизе жинца хехи абун. Гьединго цӀакъго сунатаб бугин абун нехеца цӀалана хъахӀал сардазул къояцаги кӀал ккозе, гьебги бугин абун нехеца цӀалана 13-абилебги, 14-абилебги, 15-абилебги къоял жиб-жиб моцӀалъул, ай гьижриял моцӀал халабун. Лъабго кӀал ккунанани гьелъул, гьеб лъабабго кӀал жиб моцӀалъ кӀал кколалда релълъун букӀунеб букӀиналъе гӀологи, гьединго цо хьихьи жиб анцӀгоялда релълъараб букӀиналъе гӀологи, гьединго нехеца цӀалана дарсил ахиралда чӀегӀерал къояцаги кӀал ккозе сунатаб бугин абун, гьелги ругин абун нехеца цӀалана жиб-жиб моцӀалъул 28-абилебги, 29-абилебги, 30-абилебги къояца кӀал ккойи. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وصوم الاثنين والخميس», гьединго цӀакъго сунатаб бугила итни къоялъги хамиз къоялъги кӀал ккозе, ай понедельникалъги четвергалъги кӀал ккозе цӀакъго сунатаб бугила. للخبر الحسن أنه صلى الله عليه وسلم كان يتحرى صومهما. Щегъоб итни къоялъги хамиз къоялъги кӀал ккозе сунатаб бугебин абунани, хӀасанияб, ай кьучӀаб хӀадисалда хадусеб даражалда жиб бугеб, гьеб хӀасанияб хӀадис букӀиналъе гӀолойила. ХӀакълъунго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жив вукӀанила жинца цӀакъ бахъулев, ай жинца къасд гьабулев, гьеб хамиз къоялъги, гьеб понедельник къоялъги жинца кӀал ккозе. وقال: تعرض فيهما الأعمال فأحب أن يعرض عملي وأنا صائم. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, гьеб понедельник къоялъги хамиз къоялъги гьарурал гӀамалал Аллагьасде ракка-рахъе гьарулин абун, цинги дие бокьулин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дир гӀамал гьеб кӀиябго къоялъ Аллагьасде бакка-бахъи гьабизе, дун кӀалги ккун вукӀун вугеб хӀалалъ. Ай, щибаб понедельникалъги, щибаб четвергалъги Аллагьасде нехеца гьарурал гӀамалал рорхулила. Гьагъал анкьида жани гьарурал гӀамал гьеб понедельник къоялъги, гьединго четверг къоялъги борхулила. Гьелъие гӀоло дие бокьулин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дица гьарурал гӀамалал Аллагьасде рорхизе, дун кӀалги ккун вукӀун вугеб хӀалалъ. والمراد عرضها على الله تعالى. Нехеца абуна, гьел гӀамалал гьеб понедельник къоялъги, четвергалъги Аллагьасде бакка-бахъи гьабулин абун. Гьеб бакка-бахъи гьабулин абураб жоялдасан мурад бугила Аллагьасде гъол гӀамалал ракка-рахъе гьарулин абун. وأما رفع الملائكة لها فإنه مرة بالليل ومرة بالنهار. Гьанже гъол гӀамалал Аллагьасде малаикзабаца рорхийин абунанани, гьарурал гӀамалал малаикзабаца Аллагьасде рорхийин абунанани, гьеб бугела цо нухалъ къасе борхулела малаикзабаца, цогидаб нухалъ къаде борхулела инсанас гьарурал гӀамалал Аллагьасде. Ай, малаикзаби данделъулела къадеги къасеги бакъани какалда аскӀуб. Цинги малаикзабаца бакъани какалда аскӀор дол гӀамалал рорхулела, цинги къасе малаикзаби хутӀулела, жал рачӀунела рогьалил какалда аскӀор, цинги гъол къасе малаикзабаца гъол гӀамалал рорхулела. ورفعها في شعبان محمول على رفع أعمال العام مجملة. Гьанже гьел гӀамалал Аллагьасде рорхин абунани ШагӀбан моцӀалъ, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадисалда жаниб жичӀараб, аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде цӀехараб мехалъ, дуца ШагӀбан моцӀалъ кӀал гӀемер щай гьабулебин абун, цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, гьеб моцӀ бугин абун жиндихъ гӀамалал Аллагьасде рорхулеб моцӀ. Диеги бокьулин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дун кӀалги ккун вукӀун вугеб хӀалалъ дир гӀамал Аллагьасде борхизе. Гьединан гьеб хӀадисалда жаниб чӀараб, ШагӀбан моцӀалъ Аллагьасде гьарурал гӀамалал рорхулин абураб гьеб гӀамал борхи жиб бачараб бугила, гӀаммаб халкъалъул киналниги гӀамалал Аллагьасде рорхиялде общий куцалда. Общий куцалда гӀаммаб халкъалъул гӀамалал Аллагьасде рорхиялда бачунеб бугила ШагӀбан моцӀалъ гӀамалал Аллагьасде рорхулин абураб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис. وصوم الاثنين أفضل من صوم الخميس لخصوصية ذكروها فيه. Понедельник къоялъ кӀал кквей гьеб цӀакъго хирияб бугила четвергалъ кӀал кквеялдаса, щайилан абунани, гьеб понедельник къоялъе хаслъалаби рукӀиналъе гӀоло гӀалимзабаца гьелъул хӀакъалъулъ рехсарал. Гьебги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жив гьавурав вукӀин понедельник къоялъ. Жив авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама авараглъун витӀиги понедельник къо букӀиналъе гӀоло. Гьединго авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жив ахираталде араб къоги понедельник букӀиналъе гӀоло, гьединан хаслъи букӀиналъе гӀоло, цӀакъго хирияб бугила понедельник къоялъ кӀал ккозе хамиз къоялъ кӀал кколдасаги. وعد الحليمي اعتياد صومهما مكروها شاذ. Гьанже ХӀалими абулев гӀалимчияс гьеб рузман сордоялъги, гьединго понедельник къоялъги чиясул гӀадат бихьин гьединан кӀал кквей, гьеб карагьатаб бугин абураб гьесул рагӀи, гьеб батӀа кӀанцӀун абураб рагӀи бугила. ХӀалими абулев гӀалимчияс абул бугила, понедельник къоялъги, четвергалъги кӀал ккун чиясул гӀадат бихьин гьеб карагьатаб бугин абун, гьесул гьеб рагӀи карагьатаб бугин абураб, гьеб гьесул батӀа кӀанцӀун абураб рагӀи бугила, карагьатаб гьечӀила. فرع: أفتى جمع متأخرون بحصول ثواب عرفة وما بعده بوقوع صوم فرض فيها. Нехеца цӀалараб жоялде тӀаде бачӀинабураб масъалайила. Нахъе рачӀарал гӀалимзабазул жамагӀаталъ хӀукму кьунила, ГӀарафа къоялъ кӀал ккураб мехалъ гьеб кӀалалъул кириги щолин абун, гьединго гьелда хадур рехсарал нехеца суннатал кӀалал, ШагӀбаналъул анлъго кӀал букӀа гъоб, итни-хамиз къоялъул кӀалал рукӀа гъол, гьеле гьезул кириги щолила, гьеле гьел къоязда жаниб кканани фаризаяб кӀал яги назру абун тӀаде босараб кӀал. Мисалалъе босун, ГӀарафа къоялъ дица бецӀун кӀал ккунанани, яги назру абун тӀаде босараб кӀал ккунанани, гьелъулги ГӀарафа къоялъулги кӀалалъул кири щолин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Фаризаяб кӀалалъулги гъоб ГӀарафа къоялъул букӀа, яги Шаввал моцӀалъул анлъго кӀал кколаго букӀа, цадахъ фаризаяб кӀал ккунанани кӀиялъулго кири щолин абун. خلافا للمجموع وتبعه الإسنوي فقال إن نواهما لم يحصل له شيء منهما. Амма ал-Имаму Нававияс МажмугӀ абулеб тӀехьалда жаниб абураб жоялъул гӀаксалдейила. Гьеб МажмугӀ абураб тӀехьалда жаниб абураб жоялда нахъе вихьанила Иснави абулев гӀалимчиги. Ал-Имаму Нававияс абула бугила, гъоб кӀиялъего ният гьабунанани, ГӀарафа къоялъ кӀал ккозе абунги, гьединго цадахъ фаризаяб бецӀун кӀалги ккозейин абун ният гьабунани кӀиялъего, гьесие гьеб кӀиябго кӀалалдасан щибниги жо щоларин абун. قال شيخنا كشيخه: والذي يتجه أن القصد وجود صوم فيها فهي كالتحية. Гьанже Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, гьесул мугӀалимас абураб жоялда рехьун, ай Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарасул мугӀалимас абураб жоялда рехьун, Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунила, гьедина гьеб жо бугин абун, нехее нухлъун лъолеб, бергьинабулеб, хӀакълъунго къасд, главный жо бугила, гьагъаб ГӀарафа къо букӀа, цинги хамиз, итни къо букӀа, шавал моцӀалъул анкьго кӀал букӀа, гьеле гьеб къояца главный жо бугила кӀал бати, гьеб бугила къасдлъун бугеб жо. Гьел кӀалал ругила, ай ГӀарафа къоялъул кӀалал рукӀа, шавалалъул кӀалал рукӀа, итни хамиз къоялъул кӀалал рукӀа, гьел ругила тахӀияталъул какалда рехьун. ТахӀияталъул как нехеца абуна, цадахъ цогидаб жоялъе ният гьабунани, гьебги гьениб жанибе унин абун. Ай тахӀияткун цадахъ бецӀун как базе абун ният гьабунанани, кӀиялъулго кири щолин абун. Гьединго гьал ГӀарафа къоялъулги, гьединго шавал моцӀалъулги, итни хамиз къоялъул кӀалалги гьелдаго рехьон рукӀунела, цадахъ ният гьабунанани, кӀиялъулго кири щолела. فإن نوى التطوع أيضا حصل وإلا سقط عنه الطلب. Цингийин абун хъвалеб буго Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас, гъос ният гьабунанани, сунатаб кӀал ккозейин абун, гьединго тӀаде фаризаяб кӀалалда цадахъ, бецӀун кколеб кӀалалда цадахъ гъос ният гьабунани, сунатаб ГӀарафа къоялъул кӀалги ккозе абун, яги шавал моцӀалъул кӀал ккозе абун, кӀиялъулго кири щолела гьесие, шавал моцӀалъул яги ГӀарафалъул кири, гьединго гьелда цадахъ фаризаяб кӀалалъул кириги бецӀун ккола бугеб. Амма гъос сунатаб кӀал ккозейин абун ният гьабичӀонанани, фаризаяб бецӀун кӀал ккозейин абун гъос ният гьабиялдалъун, гъосаса гъоб сунатаб кӀалги тӀаса кколела, гъоб тӀалаб гьабе шаргӀалъ. Дуца сунатаб кӀал ккойин абун, гьеб гъосаса тӀаса кколела, щайилан абунани, гъос гъоба гъоб къоялда жаниб кинаб бугониги кӀал кколеб букӀиналъе гӀоло. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьел рецӀизе ругел кӀалалги рецӀизе, гьединго гьел сунатал кӀалалги ккозе. Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагь.